Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqyawf-aq, aqdui-anr kakhof-euq arpoeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Maqtaeq deuvma 8 deuvyaq 16-anr nae 17-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Mqcif le ngae, aqcawq Yeqsur jawr-eu gar naef ur-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr sheuqlaf-euq mae. Aqyawf dawq tiqdawq nae taef-aer naef khoerdeuq-anr taedov jir-euq mae. Khoer uqtaf, nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bi taqler-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer janr-euq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq heudawq byanlar-euq mae. Aqyawf, aqyawf-euq mawrdo nae aqdui-euq nargawr deuq-anr yurdzae-awr, aqdui nar-awr gawr-eu jeq pidzae-euq mae laer aertaq-euq mae. Maqtaeq nae laftav paw boftaq-euq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur oe-euq khoer-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq dawq khoerdawq byanlar-euq nga laer mawrlar-eu mae. Khoer-aq, aqdui-euq iqbax lavdzae-eu gharduq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq-anr kakhof-eu gharduq shirdan-euq mae. Maqtaeq deuvma 20 deuvyaq 26-anr nae 28-eu lafkhoer aertaq-euq, Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer-aq, khoerlof-aer taqbi pyeuf. Nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu ghaq-aq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu ghaq-aq, nawmaf-euq zaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Tsawrhaq-euq Zaqyo-aq, aqcawq-anr yawqha-euq kuirlaf bigeuf-eu laer oe-euq maqngeur-eu. Aqcawq-euq kuirlaf geuf-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq yawqha-euq daefzir bif-awr kakhof-eu laer oe-euq mae. Kadov-euq arpoeq laer aer-eu-aq, zaqkhav-anr pyaeqnaeq-eu gharduq bicaev-euq arpoeq-anr aermawf-eu mae. Mirtsaq heusiq-aq, naef saqdaq-eu zaqkhav pyeuf-awr, iqbax-euq zaqkhav pyeuf mae. Aqdui-aq, iqbax baqdanae bishir-eu laer bidar taq-euq mae. Aqduimaf naef saqdaq-eu zaqkhav pyeuf-ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur oe-awr nae aqdui-anr iqbax-anr nae bibuq-ir-eu gharduq arpoeq bicaev-euq mae. Naef saqdaq uvlanr-eu jeq-anr nae buq-ir-awr, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae buq-ir-eu uqtaf, saflar paw shir-eu jeq-anr nae khawf buq-ir-euq mae. Aqdui-aq, saflar paw shir-eu jeq-eu zaqkhav pyeuf-awr, Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-euq mae. Miqyaer maqjawr ni noeqtmq-eu jeq maqjav-aer jawrluf-eu mae. Aerkhawf, nawq-anr cawba-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur aqyawf shirdan le-euq nar-aq, yawqjeq navluf parlar-euq mae. Aqyawf nawr bibuq-ir-eu gharduq arpoeq bicaev-euq mae. Yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar-aq, Kali khawf iqbax-euq gharduq shaqzanq tiqpov daq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq tsaq-awr dawr-eu ghaq yadaq-euq mae. Aqyawf aqdui-anr Miqyaer-euq maeqshi sheuqlef nyani laer aertaq-euq mae. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer anr-eu mae. Khoer-aq, aqdui-euq danzar geufle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf bibuq-ir-awr nae Miqyaer-euq gar mr-eu uqtaf, Miqyaer-euq gharduq yawdaef daefnya-eu gharduq aqyawf shirdan-euq mae. Miqyaer-aq, iqbax maqanr-eu shawrjaev ni ghae-awr tsaq-awr dawr-eu mae. Nymq-mr nawr khawf Miqyaer lof-aer ghae-eu mae. Khoer-aq, shawrjaev ni ghae-awr tsaq-awr dawr-eu uqtaf, iqbax maqanr-eu tsawrhaq pyeuf mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 21-anr nae 22-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Dzeurlaf ngae, nawmaf Miqyaer-anr nae zanrdawq kaq-awr yawcawv jeq mr-awr, nuima-euq lafkhoer aqyawf-anr muir-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni, aqyawf janrnaeq laf-euq mae. Khoer-aq, nawmaf Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza-aer, iqbax taqkhar maqza-eu uqtaf, shawr-eu tsawrhaq lof-aer bijawr lerni, shiqshaq baw-eu Kali-euq mawrdo shirdan-euq gar ghoe-awr janr-euq mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, zanqdui dui lar paq-aer ghae-eu mae. Nymr povjawr-aq, nawr mawrlar mir-a laq? Aqjeq mirnae Kalizaq deuq aqmyanluf jaceuq-eu lafkhoer laqkhaq caertavni jawr-eu nga laer, khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr kadov le-euq arpoeq pyeufnaeq laf-euq baqda mirnae mae. Yeqsur Kali nawq-eu iqbax-euq danzar geufle-euq khoer-aq, nawr aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu danzar bigeuf le-eu laer mae. Yeqsur aqyawf nawq-eu irshaq shaq-awr shaq-eu zanq-eu jeq-eu danzar geufle-euq khoer-aq, nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu Miqyaer-euq byan-anr kuf-eu lafkhoer yawdaef daefnya-eu gharduq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-euq lof-aer yawdaef daef-awq. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu muiqdui dui-eu daefzir lafkhoer mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur nae ngamaf-euq iqbax shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq-anr nae kakhof naeqlaf-awr, ngamaf-anr tsaq-awr dawr-eu daefzir, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer byan-anr kuf-awr ghaqler-eu jeq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, naef saqdaq uvlanr-eu jeq hawr-eu iqbax uvlanr-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq zaq-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer buq-ir-awr uvlanr-eu lafkhoer hawr-eu yawqdzer dzaq-anr navluf muiq-awr sanr-eu lafkhoer canluf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawq aer-eu, Yeqsur Kali tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq-anr kakhof-eu gharduq aqyawf shirdan le-euq mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali aqdui naef saqdaq hawr-eu iqbax-euq zaqkhav geuf-eu gar nae kadov le-eu laer oe-euq mae. Teubaqda barnae iqnan nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar-aq, iqnan aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur Kali aqdui-euq danzar geufle-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqdui aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu danzar geuflar-eu gharduq, aqyawf aqdui-euq danzar geuf-awr nae shir-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan nawr hawr-eu ngar iqbax-anr nae buq-ir-euq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.